Salut à tous, c'est Frédéric Delavier. Ce soir, je voulais vous faire une petite vidéo pour vous parler de l'homme de demain, ou plutôt du français du futur. Et pour ça, je voulais vous lire un petit texte, certes un peu sarcastique, mais qui contient en lui une vérité certaine. Ce petit texte s'appelle « Le français du futur ». Le français du futur sera maigre, avec peu d'adipocytes pour ne pas se surcharger de graisse et de sucre, à cause de l'ingestion d'une bouffe industrielle trop grasse, sucrée et salée, qui remplirait ses artères de plaques de cholestérol et saturerait son sang de sucre jusqu'à en faire un moribond, obèse, diabétique, improductif. Le français du futur sera chétif, afin de se faufiler dans les transports en commun bondés et de pouvoir mieux vivre, à cause de l'explosion du coût du logement, dans un trou à rats citadin, où il pourra conserver un peu de mobilité sans se sentir à l'étroit. Le français du futur aura un taux de testostérone bas, afin d'éviter le plus possible les conflits générés par la frustration d'une vie sans combat. Cette baisse de la testostérone sera de plus une véritable aubaine, lui permettant de ne plus désirer virilement les femmes, afin de ne pas le pousser à aller vers elles pour leur parler, et d'éviter ainsi de se retrouver avec des procès pour harcèlement et finir ostracisé, solitaire et dépressif, et inutile pour la société. Le français du futur, modifié par la pollution et les perturbateurs endocriniens, sera plein d'estrogènes. Grâce à cette magnifique modification hormonale, il pourra, dans cette société féministe et égalitaire, avoir de bonnes copines pour parler couture, décoration, ainsi que de la vie des stars et des personnalités en vue. Mais, modifié hormonalement, il préférera en amour la compagnie des garçons, évitant par ce subterfuge les terribles souffrances des conflits des couples hétéros. Union entre hommes et femmes qui malheureusement, ou plutôt qui heureusement, se feront de plus en plus rares, remplacés parfois par les mariages gays ou lesbiens, beaucoup plus à la mode et appréciés par une société aimant la liberté sexuelle. Seule liberté qu'il restera en réalité, avec celle peut-être d'avoir des cheveux verts. Le français du futur n'aura pas un physique pour conquérir par la force et s'imposer parmi les hommes par la peur qu'inspirerait sa solide stature et son agressivité à ses concurrents. Mais le français du futur sera tout de même, s'il est un peu dominant et désire s'imposer, utilisé d'une façon très féminine générée par son terrain hormonal modifié, la perfidie du mensonge et la manigance jalouse. Et par un langage précieux mais rempli de fiel, il diffamera comme un zététicien pour salir afin de discréditer aux yeux du groupe ceux ou celles qu'il voudra par jalousie remplacer pour s'imposer parmi les hommes et ainsi assouvir ses perversions stériles dans la jouissance du pouvoir. Enfin, le français du futur, s'il n'est plus attiré par les femmes, et s'il est stérilisé par tous les perturbateurs endocriniens qui polluent nos sociétés industrielles, le français du futur aura encore la lucidité d'adopter un enfant pauvre d'un pays peu industrialisé, ou de faire porter sa descendance à une miséreuse fertile d'un lointain pays, qui louera son ventre et vendra un de ses ovules qu'on fécondera avec un des rares spermatozoïdes encore mobiles qu'on aura laborieusement trouvé dans l'éjaculat dégénéré de cet homme du futur. Le français du futur, si dégénéré qu'il puisse paraître, et si peu fertile qu'il est, permettra tout de même à l'Occident de survivre, en important par millions des hommes et des femmes des pays pauvres et peu industrialisés, pour le remplacer
dans les travaux difficiles et physiques qu'il sera incapable de réaliser par son manque de vigueur. Remplacement professionnel qui finira par devenir un remplacement de population, permettant d'éliminer un peuple dégénéré par des hommes ayant la vigueur reproductive et l'agressivité combattante que ses ancêtres avaient. Bon débarras, l'important est que la vie continue. Voilà, petit texte un peu humoristique, mais qui porte en lui beaucoup de vérité et qui, je l'espère, vous fera réfléchir. C'était Fred Delavier, je vous aime. Paix sur terre.